Начни. Цыма мын адон сфидаудзысты ныртӕккӕ. Акӕнон ма сӕ. Мӕ хъусдарӕнтимӕ. Ой. Мамӕ гӕсгӕ рӕсугъд у Альбина. Алина, абон цыма дӕхи бӕстондӕрӕй бацӕттӕ кодтай, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕмӕ нӕ студийы цыма уыйбӕрц цырӕгътӕ цӕмӕн хъӕуынц? Дӕ цӕхӕркалгӕ дзаумӕттӕ дӕр фаг уаиккой, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ӕцӕг, Альбина, дӕ зӕрдӕмӕ цӕуын, стӕй ма хъуыды кодтон, цыма зӕгъын, ӕгӕр нӕу ай дӕр акодтон, кӕс-ма. Раст зӕгъгӕйӕ, Алинӕ, ӕз фехъуыстон, адӕймагӕн ӕгас цӕуай йӕ уӕлӕдарӕсмӕ гӕсгӕ фӕзӕгъынц, фӕлӕ йӕ фӕндараст та йӕ зондмӕ гӕсгӕ акӕнынц. Альбина, ӕмӕ никуы фехъуыстай, ӕрмӕстдӕр ацы дзаумӕттӕй рафидауы сылгоймаг? Бӕргӕ фехъуыстон, фӕлӕ алцӕмӕн дӕр бӕрц зонын хъӕуы, Алинӕ. Цӕй-ма, хынджылӕг кӕнын ӕмӕ уыныс, афтӕ мӕнӕ зӕгъын, ӕнкъард дӕн, уый ӕмбарын мӕхӕдӕг ӕгӕр кӕй сты, уый. Раласдзынӕн сӕ тӕккӕ. Дӕумӕ ӕдзух хъазӕн цӕуы, Алинӕ, фӕлӕ нӕ дуджы бӕрц зоныны ӕгъдӕуттӕ тынг ахсджиаг сты. Уӕлдайдӕр та сылгоймаджы фӕлгонцы. Уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у, Альбина. Уӕдӕ куыд зӕгъыс, нӕ специалисттӕм байхъусӕм абон? Тынг цымыдисагӕй сӕм байхъусин. Абон нӕ фыццаг уазӕг у стилист Байтаты Маринӕ. Дӕ хорзӕхӕй саккаг нӕмттӕ. Тынг ӕхсызгон нын у, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Рӕвдз раласон, фыццагӕн цӕгӕйдӕр нӕ фидауынц, нӕ? Марина, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, сылгоймаджы сурӕты ӕппӕты ахсджиагдӕр цы у дӕумӕ гӕсгӕ? Сылгоймаг хъуамӕ йӕхи мидӕг, йӕхи дзӕбӕх хата, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уый фӕстӕ та уже йӕ уӕлӕдарӕс дӕр, йӕ Ӕдде бакастыл бакуса, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн ма, ома амондджын куы уа сылгоймаг, уӕд уый зындзӕн адӕммӕ. Цӕхӕртӕ калдзӕн, адӕм дӕр уый уындзысты. Уӕддӕр дзы мӕнӕ, зӕгъӕм, дзаума сӕйрагдӕр у дзыккуты конд, ахуырст. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст фарст нӕу, цы у сӕйрагдӕр, нӕ? Сӕйрагдӕр сылгоймаг хъуамӕ алцӕмӕй дӕр уа аив, рӕсугъд йӕ дзаумӕтты кондӕй дӕр, йӕ цӕсгомы уындӕй дӕр, йӕ йӕхимӕ зылдӕй дӕр. Фӕлӕ фыццагдӕр, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр йӕ миддунейӕ. Дуне. Ӕмӕ гъер ды сылгоймагмӕ куы бакӕсыс, уӕд фыццаджыдӕр дӕ цӕст цӕуыл ӕрхӕцы? Зӕгъӕм, ахуырст куыд у ӕви йӕ уӕлӕдарӕс рӕсугъдӕй скодта ӕви нӕ? Мӕнмӕ ӕз ӕм куы бакӕсын, уӕд цӕмӕй мӕ цӕст ма къуылымпы кӕна йӕ бакастмӕ. Ӕмӕ цӕмӕй скъуылымпы вӕййы? Зӕгъӕм, ӕгӕр ӕгӕр ирд дзаумӕттӕй. Ирд дзаумӕттӕй? Ӕгӕр ирд, ӕгӕр цӕхӕртӕ калгӕ дзаумӕттӕй. Стӕй бирӕ мӕнӕ дӕ Мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн абон скъуылымпы рӕвдз куы нӕ раластай, уӕд. Дзаумӕттӕ модӕйы не сты, нӕ, абоны дуджы? Куыд не сты? Алы сылгоймаг дӕр ис алы адӕймагмӕ дӕр, нӕ? Сылгоймагӕн, адӕймагӕн лӕппуйӕ чызг уа, уый йед нӕу. Фӕлӕ колорит кӕй хонынц, ма алы колоритмӕ гӕсгӕ дӕр алы сылгоймаг, алы адӕймагӕн дӕр цӕуы иу хуыз. Ну, йӕхи хуыз йӕхи фидауы. Зӕгъӕм, цыппар сты, нӕ афӕдзы афонтӕм гӕсгӕ о цыппар колориты. Зымӕг, сӕрд, уалдзӕг, фӕззӕг, нӕ? Уырыссагау сты, ну, нӕ йӕ тӕлмац кӕндзыстӕм, нӕ? Мӕ вӕййы сыгъдӕг хуыз. Кӕй фӕхотынц чистая, зӕгъӕм, осень, нӕ? Ахӕм сылгоймагыл фидаудзӕн ирд дзаума, рӕсугъд, ӕнӕ цыдӕр бафтаугӕ хуызтӕ. О. Уӕдӕ мӕнӕ аксессуартӕ та кӕй хонӕм? Уыдон ӕнӕмӕнг хъӕуынц образы, афтӕ фӕзӕгъынц, фӕлгонц кӕронмӕ ӕххӕст нӕу ӕнӕ уыдонӕй. Уымӕй раст зӕгъыс, о. Фӕлӕ уым дӕр бӕрц зонын фӕхъӕуы. Зӕгъӕм, уым та уже кӕсӕм типажтӕм гӕсгӕ. Цыппар типажы ис, нӕ? Гамин, романтик, натурал ма драматик. Ма зӕгъӕм, гамины райсӕм. Цытӕ радзырдта, цытӕ? Натурал. Иу хатт ма цы радзур. Натурал дзы бамбӕрстон, Гамин, драматик, романтик ӕмӕ натурал. Уый дӕр адӕймаджы фӕлгонц цавӕр у ахӕм, нӕ? Йӕ уындмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ сыгъдӕгӕй арӕхсӕн не ссардзынӕ, уӕддӕр хӕццӕ вӕййынц сӕ кӕрӕдзимӕ. Фӕлӕ уӕддӕр сӕйрагдӕр цыдӕр уыдзӕн, сӕйрагдӕр. Мӕ зӕгъӕм, ӕнӕгамин, уый тӕккӕ гыццылдӕр типаж у. Къӕсхуыртӕ сылгоймаг уыдзӕн гыццыл. худӕг ахӕм сывӕллоны хуызӕн. Ма ууыл фидаудзӕн бирӕ аксессуартӕ. Куы сӕ бакӕна, уӕд Гыццылыл. О, Мамӕ та афтӕ касти, цыма нӕ фидауы. Кӕнӕ куы райсӕм драматикӕ, уый та у ахӕм хӕрзвӕнд мӕнӕ Дардӕй чи зына ахӕм уынджын, ома конджын, нӕ? Уынджын, конджын ахӕм сылгоймаг уыдзӕн, нӕ? Мӕ уыл куы скӕнай бирӕ цыдӕртӕ, уӕд заз бӕласы хуызӕн суыдзӕн. Мӕ йӕм кӕсдзынӕ ӕмӕ худдзынӕ. Нӕ фидауы. Марина, мах кӕцытӕм хауы Маринӕимӕ? Тынг цымыдисаг. Уый та уын нӕ зӕгъдзынӕн афтӕ, уымӕн ӕмӕ уый тынг ахӕм Ӕркӕсын хъӕуы лӕмбынӕг хъӕуы. Лӕмбынӕгӕй ӕндӕр нӕ. Афтӕ бакӕсгӕйӕ куы зӕгъон, уӕд бынтон раст кӕд нӕ рауайа. Тӕссаг у. Мама афтӕ загъта, иу сылгоймӕгтӕ зымӕг, иннӕтӕ уалдзӕг. Уый дӕр нӕ зӕгъдзынӕ, мӕнӕ махмӕ кӕсгӕйӕ мах кӕцытӕм хауӕм. Уый дӕр нӕ зӕгъдзынӕ. Абон ницы ргом кӕныс. не сты. Кӕд эфиры фӕстӕ, Альбина? Ӕркусдзыстӕм. Ӕрбацӕудзыстут нӕм. Ӕмӕ уӕд бакӕсдзынӕн дзӕбӕх лӕмбынӕгӕй. Бирӕтӕ нӕ фембарынц, цыгӕр кӕй фесты, уый. Нӕ? Дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс, заз бӕласы хуызӕн вӕййынц. Кӕм ис уыцы зонындзинӕдтӕ махӕн, хуымӕтӕг адӕмӕн базонӕн? Зӕгъӕм, дӕумӕ арӕх ӕрбацӕуынц базонынмӕ? Ис, о, ныртӕккӕ уже уый афтӕ тынгдӕр фӕфӕед кӕнынц, фӕагурынц ныры сылгоймӕгтӕ. Уӕддӕр раздӕр куы уыди, тынгдӕр сӕхи ивтой. Ныр та уже ӕрдзмӕ хӕстӕгдӕр фӕцӕуынц. Натуралон хуызтӕ? О, натуралон хуызтӕ. Ма ӕрбацӕуынц, ма базонынц сӕ колориттӕ, сӕ типажтӕ. Курсытӕ дӕр нӕм ис, ма ис кӕм, кӕм сӕ базонай, уый. Ирыстоны даргъ феныс, зӕгъӕм, сылгоймӕгтӕ ды йӕ зоныс, куыд специалист, йӕ типаж ахӕм у, ау сфидаута, фӕлӕ йӕ дарӕс дӕр раст нӕ вӕййы. Арӕх феныс ахӕмтӕ? Арӕх вӕййы, о. Мӕ цӕмӕ рауайы? Уый мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзимӕ кӕй кӕсынц, уый тыххӕй ӕви куыд рауайы? Ну, ныр фӕкӕсынц модӕ цы и, ма уый сӕхиуыл скӕнынц, нӕ? Модӕйӕн дзурынц, уый хорз у. Фӕлӕ, зӕгъӕм, модӕ драматиктӕн у, нӕ? Драматикы модӕ натурал йӕхиуыл куы скӕна, уӕд, уӕд кӕсгӕйӕ уыдзӕн. Ис афтӕ зӕгъӕн, ӕмӕ кӕцыдӕр сылгоймӕгтыл, зӕгъӕм, мӕнӕ сырх хуыз нӕ, нӕ сыл фидау, ӕви исты дзаумӕттимӕ йӕ куы сбӕттай, уӕд сфидаудзӕн? Аксессуарты. Аксессуарты. Ӕвӕццӕгӕн, алкӕуыл дӕр сфидаудзӕн, фӕлӕ уымӕн дӕр бӕрц зонын хъӕуы. Ис ахӕм типажтӕ, ӕмӕ сырххуыз сӕм тынг тынг дзӕбӕх уыдзӕн. Иннӕтӕн та нӕ. Нӕ фидауы. Марина хъӕудзӕн цыдӕр дзы бафтауын, зӕгъӕм, фӕныкхуыз, уый уыдзӕн уже мягкая осень, зӕгъӕм. Фӕфӕлмӕндӕр вӕййы. Фӕфӕлмӕндӕр вӕййы. Марина, ды кусыс Дзапарты Еленӕйы ӕрмадзы, стилист, куыд зонӕм, афтӕмӕй. Ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕг мӕнӕ проспектмӕ куы рацӕуыс изӕрыгон, куыд стилист фӕкӕсыс уӕлӕдарӕсмӕ, адӕммӕ, нӕ? Арӕх вӕййы афтӕ дӕр. Мӕн тынг фӕнды базонын нӕ фӕсивӕд, уӕлдайдӕр абон, сӕ фӕлгонцтӕм арӕхсынц, дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, стӕй цы нӕ цӕуы? Нӕхимӕ, ам Ирыстоны. Нӕхимӕ, нӕ Ирыстоны. Ну, афтӕ зӕгъдзынӕн. Фӕсивӕд рӕсугъд у, тынг рӕсугъд. Нӕ фӕсивӕд, нӕ чызджытӕ бынтондӕр. Фӕлӕ уыдон дӕр нӕ фӕзонынц сӕ колорит, сӕ типаж, Хуыцауӕн цы рӕсугъддзинад лӕвӕрд вӕййы. Райдайынц модӕимӕ йед кӕнын. О, цӕуын. Фӕлӕ алы сылгоймаг дӕр йӕхи мидӕг вӕййы ис изюминка кӕй фӕхонынц, нӕ? Уый куы ссара сылгоймаг, уӕд амондджындӕр вӕййы. Дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ ӕз афтӕ бамбӕрстон, модӕмӕ бынтон хъусын нӕ хъӕуы, нӕ? Йӕ фӕдыл цӕуын бынтон нӕ хъӕуы. Нӕ хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕхи уды ӕнкъарӕнтӕм цӕуын хъӕуы. Уый тынг хорз ныхас у. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тыххӕй мӕ арӕх сылгоймӕгтӕ ӕцӕгӕйдӕр ахӕм рӕдыдтыл ӕрцӕуы. Ма фидау, кӕуылдӕр ма мӕныл дӕр сфидаудзӕн, рӕсугъд уыдзӕн. Мӕ уый фӕстӕ та ӕндӕрхуызон фӕвӕййы. Стыр бузныг, Маринӕ, дӕуӕн. Афтӕ та цӕмӕн фӕвӕййы, уый мах ныртӕккӕ базондзыстӕм. Психологӕй. О, байхъусӕм ӕм. Куыд зонӕм, иууылдӕр афтӕ цард цӕуы ӕмӕ йемӕ ног ивддзинӕдтӕ хӕссы, ӕмӕ афтӕмӕй мах сылгоймӕгтӕ дӕр бирӕтӕ ӕндӕр адӕмыхаттӕй исынц, сӕхиуыл барынц, фӕзмынынц уыдоны. Сылгоймагы психикӕ махӕн у нӕ бон адих кӕнын, радих кӕнын цалдӕр къордмӕ. Цалдӕр къорды дзы равзарӕм. Фыццаг къордмӕ нӕ бон у бахӕссын уыцы сылгоймӕгты, кӕдонӕн сӕ психикӕ сывӕллоны бонты баййӕфта хъыгдард. Ӕмӕ ныр сӕ царды уже ӕвдисынц уыцы митӕ, кӕдон сын нӕ уыдис сӕ сывӕллоны бонты. Сӕхи хъавынц равдисынмӕ, афтӕ сӕм кӕсы мӕ рӕсугъддӕр, цыбыр къаба, гом буар. Ӕмӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ ахъуыды кӕной, уый сын цы ратдзӕнис, цы пайда сын фӕуыдзӕнис уыцы уӕлӕдарӕс. Ӕмӕ куыд кӕсӕм, афтӕмӕй фӕстагмӕ уже бирӕтӕ бамбарынц, цӕмӕй сын ницы пайда дӕтты, уый. Дыккаг къордмӕ ис бахӕссӕн уыцы сылгоймӕгты, кӕдон исынц ӕмӕ барынц сӕхи европӕйаг адӕммӕ, артисттӕм ӕмӕ сӕхи хъавынц равдисынмӕ, радих кӕнынмӕ адӕмы хсӕнӕй. Нӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй иннӕты хуызӕн уой, фӕлӕ цӕмӕйдӕр сӕхи дих кӕной. Мӕн афтӕ рӕсугъддӕр дӕн, ӕз дзӕбӕхдӕр дӕн, ӕмӕ уый фылдӕр хатт вӕййы сайӕн бынат. Бинонты сыгъдауын адӕймаг йӕ гыццыл, йӕ сывӕллоны бонты уый рахӕссы уже йӕ цардмӕ. Ӕмӕ уыцы ӕгъдауыл хӕст вӕййы. Мӕнмӕ гӕсгӕ хорз уаид алы бинонтӕ дӕр куы кусиккой сӕ сывӕллӕттимӕ фылдӕр, цӕмӕй йӕ царды куыд хъӕуы, ирон адӕмӕн куыд ӕмбӕлы, йӕхи афтӕ дара. Фӕлӕ куы зӕгъӕм, психологийы цы психологимӕ гӕсгӕ цы кусын хъӕуы йӕ миддуне, цӕмӕй сыгъдӕг уа. Йӕ миддуне сыгъдӕг куы уа, уӕд йӕ уӕлӕдарӕс дӕр уыдзӕнис уже сыгъдӕгдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр. Куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, алы адӕймагӕн дӕр бар йӕхи у, цы дарӕс равзара, уый. Фӕлӕ хорз уаид, цӕмӕй бӕрц зоной, бӕрц зонӕм, ӕмӕ нӕ психикӕ дӕр ма нӕ алыварс цы адӕм и, уыдоны психикӕ дӕр хъыгдард ма ӕййафой. Альбина, раджы цы бакастӕн, уый зоныс? Китайы, дам, иу нӕлгоймаг йӕ йе мкъайы тӕрхондонмӕ радта. Цӕмӕ уый зоныс? Чындзы куы нӕ ацыди, уӕд бацыд косметологмӕ ӕмӕ бирӕ спайда кодта йе ххуысӕй. Ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕ иу гыццыл фыдынд рауадысты. Нӕлгоймаг та йӕ кӕцӕй зыдта, нӕ? Нӕ йӕ зыдта. Алина, ма ды Китаймӕ цӕмӕ ахӕццӕ дӕ цӕмӕ? Ныртӕккӕ цас ӕмхуызӕн цӕсгӕмттӕ фӕзынд, уый раиртӕстай? Куыд нӕма, Альбина, бирӕ. Химӕ зилын хъӕуы ӕнӕмӕнг, фӕлӕ афойнадыл бауромын дӕр зонын хъӕуы. Альбина, уый та афтӕ нцон нӕ вӕййы. Ӕмӕ нын уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уазӕг косметолог Гобозты Ларисӕ. Дӕ бон хорз, Ларисӕ. Хонӕм дӕ. Алы боны гас нӕм цу. Лариса, зӕгъ-ма, сӕ косметологийы дӕр бӕрц зоныны ӕгъдӕуттӕ тынг ахсджиаг сты? Ӕви цас фылдӕр сылгоймаг йӕхимӕ зилы, уый бӕрц хуыздӕр? Косметологийы бӕрц зонын хъӕуы ӕнӕмӕнг ӕмӕ сӕйрагдӕр адӕймаг хъуамӕ фыццаджыдӕр хъуыды кӕна йе нӕниздзинадыл. Уымӕн ӕмӕ азӕй-азмӕ фӕдфӕдыл ӕгӕр бирӕ уколтӕ аразӕн дӕр нӕй. Уый ӕнӕниздзинад дӕр тынг бахъыгдары ӕмӕ тугдадзинтӕ дӕр тынг бахъыгдарынц. Уый фӕстӕ цӕсгӕмттӕ рӕсийын дӕр райдайынц ӕмӕ цӕмӕй уыдӕттӕй нӕхи хизӕм, уый тыххӕй бӕрц зонын хъӕуы ӕнӕмӕнг. Ома ӕнӕниздзинадыл ахады. Уӕдӕ кӕцыдӕр процедурӕтӕ куы фӕзӕгъынц, ӕрдӕгазӕй ӕрдӕгазмӕ сӕ кӕнын хъӕуы ӕртӕмӕй ӕртӕмӕймӕ. Фӕлӕ сӕ чидӕр арӕхдӕр фӕразы. Ӕмӕ Нӕ дын зӕгъын, бӕрц нӕ Ӕмӕ сӕ уый тыххӕй базонӕн нал вӕййы, стӕй. Уый фыццагӕн фыццаджыдӕр махӕн у нӕ хӕс, уыдӕттӕ ӕмбарын кӕнын нӕ пациенттӕн, цӕмӕй Ӕмӕ ӕцӕгӕй дӕр куы феныс, зӕгъӕм, сылгоймаг ӕгӕр-ӕгӕр кӕны, уӕд ын ӕй фӕзӕгъыс ӕви? Зӕгъгӕ дӕр ӕй фӕкӕнын, мӕ уадзгӕ дӕр нӕ бакӕнын бирӕ цыдӕр процедурӕтӕ аразын, хъыг дӕр бирӕтӕ фӕвӕййынц, фӕлӕ Мӕ фылдӕр хатт, зӕгъӕм, бӕрц цӕмӕй нӕ фӕзоны, цавӕр процедурӕтӕ афтӕ зӕгъӕм? Ӕрыгон фӕсивӕд, уый фылдӕр хауы ӕрыгон фӕсивӕдмӕ. Уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ дӕр ма Инстаграммӕ гӕсгӕ дӕр сӕ хуыз ивын тынг уарзынц. Гыццыл хистӕр цы сылгоймӕгтӕ сты, уыдоны кой куы кӕнӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыдонӕй бирӕ дӕнцӕгтӕ ис райсын ӕрыгон Уыдонӕй бамбӕрстой, нӕ? Натуралон Уыдон нӕ уарзынц сӕ цӕсгӕмттӕ ивын, мӕ сӕ фыццаг курдиат вӕййы уый мидӕг, цӕмӕй сӕ хуыз дӕр ма баивой, ма афтӕ дӕр мачи зӕгъа, мӕнӕ йӕ цӕсгом гӕрарӕзт фӕци. Нӕ уарзынц хуыз ивын уыдон. Дӕумӕ чи рбацӕуы, уыдоны арӕх арвитыс? Ома, мӕнӕ клиенттӕ кӕй хонӕм, ӕви клиент алхатт дӕр раст у? Цы зӕгъа, уый йын кӕнӕм. Нӕ, афтӕ нӕ кӕсы. Афтӕ дӕр вӕййы мӕ ӕрбацӕуы тынг рӕсугъд чызг ӕмӕ йӕхи рӕсугъддзинад нал уыны мӕ нал ӕмбары. Уымӕн ӕмӕ тынг арӕх мӕм ӕрбацӕуы чызджытӕ ам дӕр, Мӕскуыйы дӕр арӕх вӕййын, мӕм райдайынц кӕйдӕр къамтӕ ӕвдисын. Мӕн фӕнды уый хуызӕн уон. Мӕн ӕмхуызӕн цӕсгӕмтты кой нӕ кодтам. Ӕмхуызӕн цӕсгӕмттӕ ӕмӕ иу дзаума алкӕуыл куы нӕ фидауы, афтӕ иу процедурӕ дӕр алкӕуыл дӕр нӕ фидауы. Ӕмӕ арӕх царвиты. Ӕмӕ зӕгъӕм, вӕййы ахӕм исты процедурӕтӕ нӕма цӕсгом цӕмӕй срӕсугъддӕр уа, фӕлӕ уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ ӕрыгон цӕсгомыл нӕ фидауынц. Цал азы хъуамӕ цӕуа сылгоймагыл, цӕмӕй уыдӕттӕй пайда кӕнын райдайа? Алы ӕрыгон косметологи ис тынг бирӕ, тынг размӕ тынг ацыдис, ма ис тынг бирӕ процедурӕтӕ ӕмӕ алы азы азмӕ гӕсгӕ дӕр ма алы хуызмӕ гӕсгӕ дӕр ис йӕхи процедурӕтӕ ӕмӕ йӕхи бӕрц. Ма адӕймаг уыцы бӕрц куы мбара, ноджыдӕр ма зӕгъон, ӕвӕццӕгӕн фылдӕр дохтыртӕй цӕуы, цӕмӕй уый ӕмбарын кӕна, уӕд кӕдфӕнды дӕр йӕ бакаст дӕр хорз уыдзӕни ӕмӕ йӕ азтӕм гӕсгӕ дӕр. Зӕгъӕм, ис, зӕгъӕм, дыууын ӕртӕ азы куы сыххӕст уа, уӕдмӕты нӕ ивналын цӕсгоммӕ. Ахӕм ис ахӕм азтӕ? 25 азы, кӕнӕ дыууын азы. Нӕ уыдонӕн нӕ? Нӕ. Дӕумӕ ӕппӕты ӕрыгондӕр цавӕр чызг ӕрбацыди, зӕгъӕм, цал азы йыл цыди? 20 азы. 20 азы. Мӕ йӕ хъуыдыйы ххуыс куыддӕм кӕсы уыцы чызджы? Уыдонӕн фылдӕр сӕ цӕсгӕмттӕ сыгъдӕг кӕныны процедурӕтӕ ӕмӕ Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм процедурӕтӕ дӕр ис, бӕрц зонын кӕмӕн нӕ хъӕуы. Ӕрвылбон дӕр сӕ кӕн. Ис ахӕмтӕ? Ӕмӕ ницы бахъыгдардзысты. Ис. Мӕнӕ адӕмон джитритӕ. Ӕрӕвӕр нӕ, салат кӕрдыс ӕмӕ йӕ авӕр. Уыдон нӕ бахъыгдардзысты, ӕвӕццӕгӕн. Ницы хъыгдардзынӕ. Ӕмӕ гъер, зӕгъ-ма мын, дӕумӕ куыд кӕсы, мӕнӕ арӕх ӕндӕр чызджыты хуызӕн кӕй сӕ фӕнды уӕвын, нӕ? Уыдон кӕй аххостӕ сты, зӕгъӕм, дохтыртӕ аххӕстӕ дӕр сты, исчи сын фӕзӕгъы, афтӕ дыл сфидауид, зӕгъгӕ, арӕсугъдтӕ кӕ. Дохтыр хъуамӕ ӕмбара, ацы процедурӕ ау сфидаудзӕни, ацы чызджытӕ фехалдзӕни. Фыццаджыдӕр мӕ гӕсгӕ дохтырӕн у йӕ хӕс. Федтай, Альбина, ам дӕр та бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ис, ам дӕр та бӕрц зонын хъӕуы. Адӕймаг косметологмӕ куы цӕуа, уӕд ыл хъуамӕ тынг бӕрӕг ма уа. Цыдӕр процедурӕтӕ кӕй араз, хъуамӕ йӕ азтӕм гӕсгӕ ӕмӕ йӕ хуызмӕ гӕсгӕ йын уа хорз бакаст, фӕлӕ афтӕ хъуамӕ мачи дзура ӕмӕ ӕгӕр бирӕ ӕгӕр арӕзт уа. Ӕмӕ йӕм баргӕ дӕр ма кӕной косметологы ӕххуысмӕ кӕй рацӕуы, уый тыххӕй. Уӕдӕ ма ис иннӕрздӕм адӕм дӕр, нӕ? Зӕгъӕм, уыдон фӕзӕгъынц, ме нцъылдтытӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, рӕстӕг уӕддӕр йӕ куыст кӕны, косметологмӕ нӕ цӕуынц, уыдонӕн та цы зӕгъис, раст сты, сӕхимӕ кӕй нӕ зилынц? Адӕймаг йӕхи зӕрдӕмӕ куы цӕуа ӕмӕ уыдӕтты йӕхи зӕрдӕмӕ куы цӕуа, уӕд Сӕйрагдӕр у миддуне. Дӕуӕн та фылдӕр цавӕр адӕм цӕуынц дӕ зӕрдӕмӕ? Зӕгъӕм, уыныс ӕй карджын у, йӕ азтӕ йӕ цӕсгомыл дӕр зынынц, ӕви мӕнӕ конд куы вӕййы сылгоймаг, рӕсугъд у, фӕлӕ нӕ ӕмбарыс, цал азы йыл цӕуы, дӕуӕн фылдӕр цавӕр цӕуы? Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц фылдӕр сылгоймӕгтӕ, кӕцытӕ сӕ азтӕм гӕсгӕ бӕрц зонгӕ пайда кӕнынц. Уӕддӕр уый рӕсугъддзинад, ӕвӕццӕгӕн, ахады уый дӕр, нӕ? Сӕхимӕ гыццылгай чи зилы, уыдон, нӕ? Ды ныртӕккӕ бафиппайдтай, ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ уыцы ӕмхуызӕн цӕсгӕмттӕ фӕстейӕ аззадысты, ныртӕккӕ фылдӕр ӕрдзмӕ ввахсдӕр натуралон хуызтӕ, нӕ? Ис модӕй. Афтӕ у. Зӕгъ-ма мын уӕдӕ, гъер, зӕгъӕм, цы зӕгъис, нӕ ды чызджытӕм, кӕцытӕ бӕллынц иннӕты хуызӕн уӕвын? Абон сын цавӕр ныхӕстӕ зӕгъис, ома, уый ӕвӕццӕгӕн мӕ раст нӕу, нӕ? Уый, мӕмӕ гӕсгӕ, раст нӕу, уӕлдайдӕр нӕхи ирон чызджытӕ сты тынг рӕсугъд. Уый чифӕнды дӕр уын зӕгъдзӕни, ма кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ мах фыццагӕн уыдӕттӕ дӕр сафгӕ кӕндзыстӕм. Ма адӕймаг алцӕй мидӕг дӕр хъуамӕ бӕрц зона, ма кӕдфӕнды дӕр йӕ бакаст дӕр хорз уыдзӕни. Ӕцӕгӕйдӕр ӕз арӕх бадис кӕнын Альбинӕ, мӕнӕ рӕсугъд чызджытӕ ӕмӕ цӕмӕ ма фӕбӕллынц, цӕмӕй иу гыццыл фӕрӕсугъддӕр уой, ӕцӕгӕйдӕр ӕрдзӕй тынг рӕсугъдгонд вӕййынц. О, стыр былтӕ кӕмӕн и, уый дӕр ӕрбацӕуы мӕ зӕгъы, фаг стыр не сты. Кӕйдӕр къам федтон, мӕн хуыздӕр сты, мӕныл нӕ фидауы, ӕз рӕсугъд нӕ дӕн. Уый мӕм тынг диссаг фӕкӕсы, раст зӕгъгӕ. Ерхосы ӕгӕр узӕлд сылгоймаг йӕхимӕ куы зилы, уый цавӕр фӕстиуджытӕм расайы? Сӕйрагдӕр цы бахъыгдарынц? Се нӕниздзинад тынг бахъыгдарынц. Ома ӕрмӕст ӕддаг бакастӕй нӕ уыдзынӕ, фӕлӕ ма ӕнӕниздзинад дӕр. Федтай, ӕвӕццӕгӕн ма алцӕмӕй дӕр ӕцӕгӕйдӕр бӕрц зонын хъӕуы ӕмӕ уӕдӕ ацы фарстамӕ та уӕлдай лӕмбынӕг хъӕуы ӕркӕсын, уый тыххӕй ма ӕнӕниздзинадыл ахады. Бузныг дын, абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Ӕрмӕстдӕр рӕсугъд хабӕрттӕ куыд кӕнай ӕмӕ нӕ чызджыты рӕсугъддӕр рӕсугъддӕр куыд кӕнай, афтӕ. Стыр бузныг дын, мах та ам рекламӕмӕ рахизӕм. Рахизӕм. Альбина, ох, рекламӕйы рӕстӕг цыбыр вӕййы, хӕст ма зӕгъын, мӕ дзабыртӕ аивтай, нӕ цавӕр у. Цӕй ма ӕддаг бакаст уый хорз у, фӕлӕ хи дарыны ӕгъдӕуттӕ ахсджиагдӕр сты. Альбина, чи нын цы радзурдзӕн, уыдон, уый та у филологон наукӕты кандидат Хъуыссӕты Зӕлинӕ. Цома. Цома дӕ хорзӕхӕй байхъусӕм. Дӕ бон хорз, Зӕлинӕ. Зӕлинӕ, алы боны гас нӕм цу, стыр бузныг дын, кӕй та нӕм ӕрбацыдтӕ ӕнӕзивӕгӕй. Тынг дӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Альбина, ӕцӕгӕйдӕр мӕмӕ гӕсгӕ хи дарыны фӕтк уый се ппӕтӕй вазыгджындӕр у. Дӕхи цыфӕнды рӕсугъд дарӕс куы скӕнай, дӕхи рӕсугъд куы сахуырай, фӕлӕ дӕхи раст куы нӕ дарай, аив уӕд мӕмӕ гӕсгӕ сылгоймаг нӕ фидауы, куыд зӕгъыс, Зӕлинӕ? Разы дӕн. Уый цӕгӕйдӕр афтӕ, нӕ? Ома, нӕ рагфыдӕлтӕн сӕ царды уаг баст уыди бӕрцимӕ, афтӕ зӕгъӕн нӕй алы хъуыддаджы дӕр. Ӕнӕмӕнг. Йӕ зӕй куыд ӕмбарын, афтӕмӕй бӕрц, кад ӕмӕ ӕгъдау сты уыциу баст. Сӕ ныхмӕ та лӕууынц, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕгъдаудзинад, ӕнӕфсис, ӕнӕфсарм. Уыцы миниуджытӕ лӕууынц та уыцы ӕмбарынады ныхмӕ. Ӕмӕ цымӕ нӕ фыдӕлтӕм-иу ахӕм цаутӕ дӕр уыди, зӕгъӕм, сӕхи раст кӕм нӕ дарынц, ӕви фылдӕр хатт-иу бӕрц зыдтой? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ историон цаутӕм гӕсгӕ адӕм уыйбӕрц ӕнувыд уыдысты ӕгъдауыл ӕмӕ кадыл ӕмӕ бӕрцыл, ӕмӕ иуӕй-иу хатт-иу исчи куы фӕрӕдыди, уый-иу тынг ӕвзӕрдзинадыл нымад уыдаид ӕмӕ ӕгад, ӕгады бынат. Йӕ ӕз куы радзурон мӕ сабибонты, нӕ, мӕнӕ махмӕ Ирыхъӕуы тынг раджы райдыдтам лӕггад кӕнын мах, нӕ? Арӕх нӕм-иу уыдысты иумӕйаг куывдтӕ, чындзӕхсӕвтӕ, алы хорздзинӕдтӕ. Ӕмӕ-иу мах лӕггадгӕнгӕйӕ арӕх фехъуыстам ахӕм ныхас. Алцыдӕр хъуамӕ уа бӕрцӕй, зӕгъгӕ, нӕ? Цалынмӕ рӕзгӕ фӕлтӕр уыдыстӕм, уӕд нӕм касти ӕмӕ ома мӕнӕ хӕзнайы тыххӕй дзурынц, мӕнӕ исты мулкы тыххӕй, нӕ? Фӕлӕ цас стылдӕр кодтам, уыйбӕрц ӕмбарын райдыдтам ӕндӕр цыдӕр сусӕгдзинӕдтӕ дзы бӕрцы. Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, бӕрцӕй хуыздӕр, ӕвӕццӕгӕн, ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ницы ис ӕмӕ дзӕгъӕлы дӕр Нарты кадджыты тынг арӕх бӕрцы кой нӕ фӕкӕнынц. Кӕд Нарты кадджытӕм нӕ ныхас рацыди, Альбинӕ, уӕд мах уал ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм, нӕ? Ӕмӕ стӕй аныхас кӕндзыстӕм. Адӕмы царды ахсджиаг бынат ахсы аивад, музыкӕ, литературӕ ӕмӕ нывкӕнынады руаджы фӕхъӕздыгдӕр вӕййы нӕ миддуне. Нӕ зӕрдӕтӕ байдзаг вӕййынц рухс ӕнкъарӕнтӕй, аив нӕ ахаст ӕрдзмӕ, нӕ алыварс чи ис, уыдонмӕ. Фӕлӕ ирон ӕмбисонд куыд амоны, афтӕмӕй ӕгӕргӕнӕг ӕгӕр кӕны. Ацы хъуыды аивадимӕ сбаста зындгонд уырыссаг фыссӕг Лев Толстой дӕр. Уый дзырдта, зӕгъгӕ, аивады цыфӕнды хуызы дӕр ӕнӕмӕнг хъӕуы бӕрц зонын. Ацы хъуыдыйыл фидарӕй хӕст у нывгӕнӕг Кцойты Витали дӕр. Йе рмадз ын куы бабӕрӕг кодтам, уӕд нӕ дисы бафтыдтой йӕ аив куыстытӕ. Алкӕцыйы дӕр ис арф философон хъуыды, баст сты нӕ адӕмы истори, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ культурӕимӕ. Уымӕн ӕвдисӕн сӕ нӕмттӕ – фарн, атынӕг, бӕркад. Витали аразы сахаттӕ. Иууылдӕр сты хъӕдӕй, кӕрз, бӕрз ӕмӕ тӕгӕрӕй. Йӕ фыццаг уарзондӕр куыстытӕй иу у мӕнӕ ацы тӕбӕгъы хуызы сахат. 100 азы размӕ ацы мигӕнӕн сарӕзта Виталийы фыдыфыд Хъамболат. Ныр дзы рауадис диссаджы дзаума, ис ын бӕркады символ. Рагон бердзенӕгты хъуыдымӕ гӕсгӕ Хуыцау фӕстаг хатт адӕмӕн балӕвар кодта бырц. Афтӕ рахуыдта йӕ фӕстаг цымыдисаг куыст Кцойты Витали дӕр. Мӕ дзаумӕттӕ фылдӕр сахаттӕ вӕййынц, фӕлӕ хъуамӕ иу ме мкусӕгӕн сарӕзтаин. арахъуадзӕн. Ӕмӕ загътон тагъдадӕй сараздзынӕн, фӕлӕ тагъдад нӕ рауади ӕмӕ уӕд сывӕллонӕй-иу арахъ хӕдзары куы уагътам, уӕд не мбӕрстон, фӕлӕ зӕрдиу архайдтон уадзгӕ уадзын. Ӕмӕ уый мӕ зӕрдӕ ӕрлӕууыди, куыд арӕзт уыди мӕнӕ йӕ бӕлӕгъ, йӕ хӕтӕл хъуамӕ уа ӕрхуыйы арӕзт, уыдӕттӕ ӕрхъуыды кодтон ӕмӕ йӕ уымӕ гӕсгӕ сарӕзтон. Йе мӕнӕ йӕ авг дӕр гыццыл авг у, фӕлӕ ӕцӕг егъау дӕсны труат куыд вӕййы, ахӕм арӕзт уый дӕр. Ӕмӕ ома гыццыл у, зӕгъгӕ, ӕмӕ йе рмӕдзаумӕттӕн нӕмттӕ вӕййы, фӕлӕ Жанайы куыд схонон, ӕмӕ уӕд бӕрц, бӕрц зонын хъӕуы алцӕмӕй дӕр, карз нозтӕй дӕр ӕмӕ иннӕ хъуыддӕгтӕй дӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ схуыдтон бӕрц ацы дзаума. Витали йӕ райгуырӕн Дзуарыхъӕуы цӕргӕйӕ чысылӕй банкъардта бӕрцӕн цы стыр ахадындзинад ис, уый. Хъӕуккаг царды уымӕн ис сӕрмагонд бынат. Уыцы ӕгъдау Витали хынцы йе сфӕлдыстады алы фӕзилӕны дӕр. Бӕрц ӕнӕмӕнг алы хъуыддаджы дӕр зонын ӕмбӕлы. Фӕлӕ курдиатджын нывгӕнӕджы цымыдисаг куыстыты бӕрцыл арӕхдӕр куы фтид, уӕд уым ӕвзӕрӕй ницы уаид. Ӕгкацаты Людмила Хъӕбӕлоты Дианӕ сӕрмагондӕй программӕ ӕмбалджынтӕн. Махӕн тынг ӕхсызгон уыди ацы ӕрмӕгмӕ бакӕсын Ксойты Виталийы куыстмӕ. Фӕстӕдӕр фендзыстӕм ӕрмӕг Нарты кадджытӕй. Фӕлӕ Цы диссаджы дзаумӕттӕ скодта Виталий, уыдонмӕ ӕркастӕн, а? О, лӕмбынӕг сӕм ӕркастӕн. Виталийы сфӕлдыстадимӕ ӕз зонгӕ дӕн ӕмӕ бирӕ куыстытӕ кӕны Нарты кадджыты сюжеттӕм гӕсгӕ. Фӕлӕ мӕм цымыдисаг фӕкаст Виталийы куыст мӕнӕ бӕрцы тыххӕй, уымӕн ӕмӕ нырыккон ныры заманы ӕмӕ рагфыдӕлтӕм дӕр нозтӕй бӕрц уымӕй хуыздӕр ницы уыд, уымӕн ӕмӕ раджы заманы адӕм куывтой ӕрмӕстдӕр бӕгӕныйӕ ӕмӕ ронгӕй, мӕнӕ карз нозт та фӕстӕдӕр ӕрбацыд махмӕ, фӕлӕ йӕ уӕддӕр нымадтой мӕнӕ тар тыхты сфӕлдыстмӕ, нӕ сфӕлдыст. Ӕмӕ фыццаджыдӕр куы фӕкувынц, нӕ, уӕд афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ мӕнӕ ацы хойрӕгтӕ Хуыцауӕн барст уӕнт, фӕлӕ карз нозтӕй афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ-иу нӕ дзырдтой. Мӕ Виталик мӕнмӕ гӕсгӕ тынг лӕмбынӕг бамбӕрста уыцы фарстатӕ ӕмӕ йе сфӕлдыстадӕй дӕр бӕрӕг у. Ам рахизӕм, нӕ Нарты кадджытӕй уыцы скъуыддзагмӕ бакӕсӕм, байхъусӕм ӕм, стӕй та раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Адӕмтӕ хӕлӕгуӕд кодтой Нартмӕ. Сӕ хорзы кой дардмӕ уӕд хъуысти Нартӕн. Сӕ гуыбыныл хӕцын куы фӕрӕзтой, нозтӕй сӕхи куы хъахъхъӕдтой, ронгӕй сӕ бӕрц куы зыдтой. Ацы рӕстӕджы хуызӕн сӕ мӕрдты къоти куы нӕ калдтой нозт ӕмӕ хӕрдыл, ӕнӕгъдау, фырнозтӕй се фсарм куы нӕ сӕфтой, сӕ зонд, се хсар куы нӕ састой. Афтӕ загъта дыккаг. Куыд ахсджиаг ныхӕстӕ дзуры? Дзӕнӕты бадинаг Бытаты Роберт. Мӕцӕгӕй дӕр Нарты кадджытӕн йӕ сӕйраг хъуыды уый у, Нарт Нарт уӕд уыдысты, алцӕмӕн дӕр бӕрц куы зыдтой. Ӕмӕ кӕд ӕмӕ фынджы гъдауы кой кӕнӕм, уӕд ма ирон, уӕд ирон адӕммӕ тынг цымыдисагӕн баззад хистӕриуӕг, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ уый дӕр бӕрцыл нымад у. Алкӕмӕн дӕр хъуамӕ йӕ кары хабӕрттӕ ӕмӕ йӕ кары бынат уа ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Ома йӕ хистӕртӕ фынджы уӕлхъус Нарты кадджыты дӕр тынг лӕмбынӕг фыст ӕрцыдысты уыцы ӕгъдӕуттӕ, фынджы ӕгъдӕуттӕ нӕ. Хистӕртӕн-иу лӕггад кодтой мӕнӕ хуыздӕр лӕппутӕ чи сты, уыдон. Кӕстӕртӕ та-иу цумайы куыст кодтой, нӕ? Мӕ уый дӕр бӕрцыл нымад у. Ер, зӕгъӕм, Нарт-иу цуаны куы ацыдысты, мӕ-иу сӕ къухы куы бафтыдаид фос, нӕ, уӕд-иу афтӕ нӕ уыд ӕмӕ сӕ мӕнӕ тыхджындӕр ӕмӕ бонджындӕр йӕхицӕн уый дӕр бӕрц зыдта. Ӕмӕ-иу алкӕмӕн дӕр уыцы иухуызон хай радта, ома бӕрц зыдтой. Йӕ сылгоймаджы гъдаумӕ куы рахизӕм, уым дӕр ирон адӕм рагзамантӕй нырмӕ бӕрц ӕгъдау ӕмӕ кадыл хӕст уыдысты. Сабибонтӕй нырма иу ахуыр кодтой гыццыл сывӕллӕтты. Ома, мӕнӕ хъазынӕн дӕр бӕрц уыди, хи дарынӕн дӕр, дарӕсӕн дӕр, алцӕмӕн дӕр иу уыди бӕрц. Мӕйӕр рӕзгӕ фӕлтӕры куы бафӕндыдаид хъазын, зӕгъгӕ нӕм, уӕд-иу ацыдысты Зилахары быдырмӕ, чызджытӕ та-иу ацыдысты чызджыты хъазӕн фӕзмӕ. Нӕ? Мӕ-иу уым сӕ мондӕгтӕ суагътой иу зарынӕй, кафынӕй, хъазынӕй, ерыс кӕнынӕй, алцӕмӕй дӕр. Цӕмӕй ӕмбарой ӕгъдауы мидис ӕмӕ хистӕрты дӕр ма хъыгдарой сӕ сӕйраг куыст кӕнынмӕ. Нӕ? Йӕ зӕгъӕм, бӕрцӕн ахӕм мидис уыд, нӕ? Нӕлгоймаг дӕр хъуамӕ йӕхи дардтаид тынг хъӕддыхӕй алы хъуыддаджы. Нарты кадджыты ис ахӕм цау. Сослан ӕрбацыд йе мбӕлттимӕ чындзӕхсӕвмӕ ӕмӕ хъазт стынг и. Мӕ уӕд рӕсугъддӕр чызгӕн радта нуазӕн. Нуазӕн дӕр кады нысан у, нуазӕн дӕр бӕрцы нысан у. Ӕмӕ уыцы чызгы ракодта кафынмӕ, симынмӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр хъуыдытӕн ӕмӕ иннӕ бӕрц нал базыдта ӕмӕ куыддӕр ын йӕ къухыл хъӕддыхдӕр ныххӕцыд. Ӕмӕ уӕд чызг рамӕстыйы йе уӕхскыл ныххӕцыди ӕмӕ йӕ доны астӕумӕ фехста. Ома уый дӕр ууыл дзурӕг у, ӕмӕ алы хъуыддагӕн дӕр ис бӕрц. Комкоммӕ кӕсын дӕр-иу не мбӕлыди. Не мбӕлыди, не мбӕлыди. Мӕ уыдон ӕдӕппӕтӕй дӕр сты ӕгъдау, кад, мын куыд загътон, ӕмӕ бӕрцы нысан. Чындзӕхсӕвы кой кӕд скодтам, уӕд-иу ӕцӕг, зӕгъӕм, хӕрдӕн дӕр бӕрц уыди ӕнӕмӕнг нӕ. Афтӕ зӕгъынц, хъуамӕ ӕнӕмӕнг хӕдзары бахордтаид, цӕмӕй чындзӕхсӕвы кӕннод уазӕгуаты куы цӕуа, уӕд ӕрмӕстдӕр иу комдзаг иу комдзаг акӕна, уый цӕг у? Уый цӕг у, уый цӕг у. Мӕнӕ ӕртӕкъахыг фынг дӕр дзӕгъӕлы не рхъуыды кодтой ирон адӕм, цӕмӕй алыхуызон хӕрды мӕ нозтӕй дзаг ма уа, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр кувӕггӕгтӕ. Кувӕггӕгтӕ-иу ӕрӕвӕрдтой ӕмӕ адӕм ӕмбӕрстой, ӕмӕ хӕрынмӕ не рымбырд вӕййынц, фӕлӕ кувынмӕ, кувынмӕ. Ӕмӕ уый цӕгӕйдӕр ирон адӕммӕ уымӕй худинагдӕр иу нӕ уыд, ӕнӕфсис, зӕгъгӕ, нӕ фидисаг дӕр. Арӕхӕй фӕдзурын ӕмӕ ирон ӕвзагы ахӕм арфӕ дӕр нӕй, мӕнӕ уырыссӕгтӕ куыд фӕдзурынц приятного аппетита, зӕгъгӕ. Да, вот агурӕм, агурӕм, фӕлӕ йӕ нарӕм, уымӕн ӕмӕ ирон адӕм алкӕддӕр ӕмбӕрстой ӕмӕ фынджы уӕлхъус адӕймаг фыццаджыдӕр кувгӕ кӕна, сфӕлдисӕгы ном ссара, ӕппӕт дзуӕртты ном ссара ӕмӕ дзы-иу ацахода. Нӕй ӕппындӕр ӕгӕр ӕвналӕн фынгмӕ нӕй, ныртӕккӕ дӕр ма уый тынг ахсджиаг у. Бирӕ хӕрзӕгъгӕ кӕнут, бирӕ хӕрай уырдӕм нӕ хауы? Уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ худыны ныхас у куыддӕр. О, уымӕн ӕмӕ аив нӕу, аив нӕу бирӕ хӕрай, зӕгъгӕ. Бирӕ кувын хуыздӕр Бирӕ сӕрай, о, фӕлӕ бирӕ хӕрай. Хӕры мӕ сӕр дӕр фӕдзурынц, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕнӕ ӕнӕниздзинад дӕ зӕрдӕ куы зӕгъы искӕмӕн, нӕ, фӕлӕ фынджы уӕлхъус, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Мӕнӕ цыдӕр диссаджы чиныг ӕрбахастай ӕмӕ ма нын радзур. О, ацы чиныг дзӕгъӕлы не рбахастон, уымӕн ӕмӕ ацы чиныг фыст ӕрцыди ме мкусӕг Алинӕ Хадыхъаты, зӕгъгӕ, нӕ уырыссагау хуыйны «Этнические образы и традиционные модели поведения осетин». Мӕ цыдӕриддӕр бармӕ, кадмӕ, ӕгъдаумӕ дзӕгъӕл йӕ не рбахастон, уымӕн ӕмӕ кӕд мӕнӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн искӕйы ма бафӕнда ноджы фылдӕр базонын, уӕд ӕнӕмӕнг ацы чиныгмӕ ӕркӕсӕнт ӕмӕ дзы цыдӕриддӕр сӕ зӕрдӕмӕ, сӕ зӕрдӕ ӕхсайы цӕмӕдӕриддӕр дзуапп дзы ссардзысты ацы чиныджы. Тынг лӕмбынӕг бакуыста ме мкусӕг. Бирӕ зонындзинӕдтӕ дзы ис райсӕн, нӕ? Мах Зӕринӕ абон бамбӕрстам, нӕ уый дӕр ӕй зыдтам, адӕймаг ӕгъдауӕй кӕй фидауы. Зӕгъӕм, ды кӕцы ӕгъдӕуттӕ дӕ фӕндит раздахын? Абон рохуаты чи аззадис? Цы зӕгъын мӕ фӕнды, уый зонут, уӕддӕр нӕ йӕ Нарты кадджытӕм арӕх цӕмӕ раздахӕм не ргом. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ нырыккон царды дӕр бирӕ цыдӕртӕ бахъахъхъӕдтам не гъдӕуттӕй. Иннӕ адӕмтӕн уыцы фадат цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕй. Фӕлӕ Нарты кадджыты руаджы нӕ бон у бамбарын не гъдӕутты мидис, фӕлӕ дзы бирӕтӕ уӕхӕдӕг дӕр загътат, нӕ фыццаджыдӕр ӕгъдау, ӕфсарм, бӕрц алцӕмӕй дӕр. Мӕнӕ мулкыл куы ныддӕвдӕг вӕййӕм ӕгӕр, нӕ, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ууыл дзурӕг у, ӕмӕ адӕймаг фыццаджыдӕр тырна зонындзинадмӕ, нӕ иумӕйаг мӕнӕ зӕрдӕхӕлар цардмӕ. Ӕмӕ бирӕ хорздзинӕдтӕ и царды, ӕмӕ фыццаджыдӕр адӕймаг ӕнӕбӕрц ӕвӕццӕгӕн уыцы хӕрзиуджытӕм, хӕзнатӕм тырна. Фӕлӕ иннӕ хабӕрттӕм абон дӕр бирӕ фӕдзырдтам ӕнӕгъдау. Мӕнӕ тынг хъыг вӕййы нӕ чызджытӕ, мӕнӕ куыд, куыд бамбарын, афтӕмӕй куы сӕм фӕкӕсын, нӕ, уӕд чызджытӕ мӕм ма фӕтӕргай уӕнт, нӕ, фӕлӕ арӕхдӕр лӕппутӕ сӕхи куыддӕр хуыздӕр фӕдарынц чызджытӕй. Ӕцӕг зӕгъыс? Ӕцӕг зӕгъын. Арӕхдӕр, о, куыддӕр ӕмӕ йӕ зӕгъӕм хистӕр сдзырдта чызгмӕ, лӕппумӕ, нӕ, хорзырдӕм, цӕмӕй ма рӕдийой, уӕд лӕппутӕ арӕхдӕр ныггуыбыр кӕнынц мӕ хатыр ракурынц. Чызджытӕ иуӕй-иу хатт фӕстӕмӕ ӕрдзурынц, мӕ уый хъыг вӕййы, уымӕн ӕмӕ чызджытӕ сты мадӕлтӕ фӕстӕдӕр царды, нӕ? Ӕмӕ сӕхӕдӕг цы гъдау ӕвдисой, сӕ хъӕбултӕ дӕр, сӕ кӕстӕртӕ дӕр ахӕм ӕгъдау ӕвдисдзысты. Мӕ мӕ тынг фӕнды ӕмӕ ӕфсарм, ӕгъдау, кад ӕмӕ цыдӕриддӕр уыцы зон уыцы ныхӕстимӕ баст у, уыдон куы раздӕхиккой, никуы нӕ бахъыгдардзысты. Зӕлинӕ, дӕумӕ хъусгӕйӕ ахӕм фарст ӕрцӕттӕ кодтон абон, зӕгъын, цымӕ нӕ дуджы та цӕмӕ рауайы афтӕ арӕх ӕмӕ адӕм бӕрц кӕй нӕ зонынц. Фӕлӕ дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм хатдзӕг скодтон, ахсджиаг хатдзӕг. Ома, нӕ дуджы адӕм мулкмӕ кӕй бӕллынц, уый сӕ фӕиппӕрд кӕны сӕ бӕрц зонынадӕй. Ӕмӕ зыд кӕнынц. Зыд, ома, кӕмӕдӕр кӕсгӕйӕ, кӕйдӕр мулкмӕ бӕлгӕ кӕнод йӕхи мулкмӕ, уыцы хъуыдытӕ фӕстӕ ацӕуы ӕмӕ йӕ миддуне афтӕ хъӕздыг нал вӕййы мӕнмӕ гӕсгӕ. Раст хатдзӕг у? Раст. Алина, Зӕлинӕ, нӕ фыдӕлтӕ хуымӕтӕджы нӕ загътой, ӕвӕццӕгӕн, уаг ӕмӕ ӕфсарм кӕм сты, ӕгъдау ӕмӕ бӕрц дӕр уым сты. Уый раст у. Дӕуӕн стыр бузныг, Зӕлинӕ, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Де мартгӕй райсомы дӕр ныхӕстӕ кӕниккам, фӕлӕ рекламӕйы рӕстӕг ӕрхӕццӕ. Сымахӕн дӕр стыр бузныг, фӕрнӕйдзаг ут. Бузныг. Алина, Геродоттӕ цы сты? Ныууадз ма уыцы кӕрдӕджытӕ, рацу ма мӕнӕ хӕрзад хӕринагӕй акомдзаг кӕн. Альбина, ӕз мӕнӕ мӕйбӕрц ӕз пайдахӕссӕг хӕринӕгтӕм ме ргом раздӕхтон, Мадин ма мын ма хал. Мӕнӕ ма ракӕс. Цай, къафеттимӕ дӕр дын акӕндзынӕн. Мӕнӕ ма ракӕс. Уыртӕ цы хорз у. Рацу, цӕй. Уыдон дӕумӕ раст хӕринӕгтӕ кӕсынц, Алинӕ. Фӕлӕ цас фылдӕр дӕхи хӕринагӕй цух дарай, уыйбӕрц дӕм уый фӕстӕ фылдӕр домдзӕн дӕ организм. Сок, Псой зоныс, Альбина, мӕн уыдӕттӕ нӕ уырнынц. Афтӕ зӕгъыс, Алина? Афтӕ. Ныртӕккӕ ма уӕдӕ нӕ уазӕгмӕ байхъус. Нӕ уазӕг та у тренер, дӕ хорзӕхӕй хонӕм дӕ, рахиз нӕм. Балоты Алан. Алы боны гас нӕм цу, Алан. Дӕ бон Рӕстытӕ дзурӕм, Алан. Дурасцори. Ӕз та, ӕз та раст нӕ дӕн. Уӕдӕ мӕхи цӕмӕ цух цӕмӕ дарын хӕринагӕй нӕ бамбӕрстон. Куыд ссарӕм, уыцы сызгъӕрин астӕу кӕй хонынц, нӕ? Иутӕ сӕхи мӕллӕг кӕнынц, фылдӕр сылгоймӕгтӕ нӕ, ӕмӕ ма алыхуызон низтӕм дӕр расайы, анорексия кӕй хонӕм, уый. Иннӕтӕ та архайынц сӕуӕз бафтан, нуазынц алыхуызон нуазинӕгтӕ дӕр. Протеинӕй хонынц, нӕ? Раст ӕй загътон? Растдӕр куыд у? Растдӕр куыд у? Куыд ссарӕм? Уыцы астӕу куыд ссарӕм? Раной рацагътай, уой туххӕй ма фулдӕр адӕм наоборот кӕнунцӕ фудхуз. Фудхуз, нӕ? О, фудхуз. Е нур мӕмӕ ци адӕм цӕуй? Уонӕн сӕ 90% кӕнунцӕ фудхуз. Диссӕгтӕ. Ӕфтаугӕ ба кӕнуй 10%. Фал бабӕй еуӕрдигӕй ба бафтаун веска е дӕс хатти зиндӕр чем не фудхузун. Ӕцӕг? Уый та цӕмӕ рауайа афтӕ? Уой туххӕй ма не фудхузун ке фӕндуй, е до этого дӕр хуардта. Ма цӕмӕй не фудхуза, уой туххӕй дӕр ӕй гъӕуй хорун. Фудхуз ка адтӕй? Цӕмӕй ныффудхуз ай туххӕй дӕр хӕрын хъӕуы. Ома цӕмӕй ӕрбара, уый туххӕй хъӕуы хӕрын. Хӕрын. Нӕ йӕ зыдтай? О, дӕс кӕрдӕджытыл цы сдиссаг дӕн. Е нур бабӕй фудхуз ка ӕй, е цӕмӕй бафтауа, уой туххӕй байгъӕуй хорун. Ӕхуӕдӕгка нӕ хуардта уотмӕти. Ма ин уой туххӕй ӕй зиндӕр. Афтӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ, зӕгъӕм, арӕх фехъуыстон, исты хӕринагӕй дӕхи цух куы уадзай, уӕд дӕ стӕй фылдӕр фӕнды уыцы хӕринаг хӕрын. Уый цӕгӕйдӕр афтӕ у? Уӕд Поэтому нужно ко всему подходить осознанно. Ома алы адӕймагӕн дӕр йӕхи уавӕртӕ ис, цӕмӕй йӕхимӕ куыд базила, нӕ, уыцы хабӕртты. Ӕмӕ фылдӕр хатт цавӕр адӕм ӕрбацӕуынц, цавӕр курдиат сӕм вӕййы? Фулдӕр адӕми фӕндуй не фудхуз ун. Нӕ адӕм ка нцӕ, етӕ страдат кӕнунцӕ ожирении. Нӕ адӕм? Мах адӕм, они не адӕм нӕ зонун. В принципе, ма Казахстанӕй дӕр, Канадӕй дӕр мӕмӕ фӕууй дистанционный сопровождение был. Ма уоми дӕр ӕгасӕй дӕр кӕнунцӕ фудхуз. По миру адӕм ӕгасӕй дӕр страдат кӕнунцӕ ожирение. Фылдӕр кӕцы кары адӕм дӕумӕ ӕрбадзурынц? Цал аз сыл фӕцӕуы, зӕгъӕм? Аллихузи. Притом при всем катастрофа еуей медӕги, то, что начиная со школьного возраста, ма фӕууо хестӕр адӕмӕй. Сылгоймӕгтӕ ӕви нӕлгоймӕгтӕ? Ӕз фулдӕр косун силгоймӕгти хӕццӕ женский тренер фулдӕр дӕн, фал мӕмӕ нӕлгоймӕгтӕ дӕр еу къуар, етӕ дӕр кӕнунцӕ фудхуз. Уыдон дӕр? Ӕгасӕй дӕр фудхуз. Уӕдӕ мӕнӕ сӕхи дынджыр кӕнынмӕ сӕхи чи ныддымсы, ахӕмтӕ дӕм нӕй? Герман еунӕг адӕймаг ӕма еуӕхӕн и все. Ӕфтаун ке гъӕуй еуӕхӕн. Из 70 человек, из 70 один человек только. Ӕмӕ раст у, мӕнӕ Стефан нуазынц кӕй кой скодтам, гыццыл раздӕр протеинтӕ йедтӕ кӕй нуазынц. Куыд фӕбӕрӕг вӕййынц организм? Алли адӕймаг дӕр ӕхецӕн иди кӕнуй ӕвзаруй, ниуазгӕй нӕ или нӕ, фал ӕз ди еуемӕн дӕр нӕ уадзун, ниуазун. Нур ӕной цидӕриддӕр уӕйӕ кӕнунцӕ тукӕнтти дӕр, ӕнӕуой дӕр, ӕной дӕр ӕй отрава. Можно сказать, да организм амадта дополнительно еци порошоктӕн дӕртӕй фуддӕр ин фӕккӕндзӕнӕ, хуӕздӕр ба дин нӕ фӕууодзӕй. Удта, например, вот протеин ниуазун райдӕдтай. Ма цалима ниуазис, вот ма тидӕбӕл ӕй эффект действовать кӕнуй. Ку нӕбал ниуазай, та эффект твой ма фӕстӕмӕ сдуцӕ скӕндзӕн. Оцы протеин у белок, нӕ? Афтӕ зӕгъӕн ис. Куы фегӕр уа нӕ организмы, уӕд цӕмӕ расайдзӕни? Гормональные нарушения дӕмӕ райдайдзӕй. Так что алцӕми дӕр гъӕуй бӕрцӕ. Уый дӕр нӕй нуазӕн цастӕ фӕнды, уыйас. Федтай алы ран дӕр. Алан, абон мах сӕрмагондӕй цӕгӕйдӕр дзурӕм бӕрцы тыххӕй ӕмӕ хер зӕгъ ма мын фылдӕр хатт адӕм дӕумӕ ӕрбацӕугӕйы бӕрц цӕмӕй нӕ фӕзон. Зӕгъӕм, афтӕ вӕййы мӕ кӕцыдӕр чызг ӕцӕгӕйдӕр мӕллӕг у нӕ, фӕлӕ ма йӕ фӕнды ноджы тынгдӕр рыппарын. Ӕмӕ фӕуй психологически оценивать фӕккӕун адӕймаг, ку мӕм ӕрбацӕуй. Еу мӕм ӕрбацӕуй, например, еу хатт мӕм ӕрбацудӕй адӕймаг, ма ласта 45 килограмм. Уый чызг ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Мамӕ ноджы фӕнды. Никки дӕр ма дам мӕ фӕнды, ниффудхузӕн. Ахӕм уавӕр ды куыд фӕархайыс? Ма ин загътон, хуарз фудхуз кӕнӕн, мӕхуӕдӕгка ин нӕ набор веса равардтон. Асайдта йӕ уӕдӕ. Ӕмӕ стӕй куыд... Ма уже ку райдӕдта ӕфтауӕн вес, удта хе зӕрдӕмӕ дӕр фӕццудӕй. Ма йӕ сознание каедӕр баййафта еу минкъий уой фӕрци. Кӕс-ма. Ма цавӕр цаутӕ вӕййы, зӕгъӕм, афтӕ дӕр вӕййы мӕ нӕлгоймӕгтӕ уарзынц, цӕмӕй мӕнӕ дардӕй дӕр зыной, афтӕ сӕхи ныттынджыр кӕнынц. Уым дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ, куыд зӕгъыс, протеинтӕ назынц, нӕ? Ӕмӕ ӕнӕниздзинадӕн дӕр цыдӕр зиан хӕссынц. Вообще дӕр адӕн против мӕнӕн еци протеинтӕ дӕр цидӕриддӕр ниуазунцӕ, цидӕриддӕр порошокки хеуон ӕгасемӕн дӕр адӕм против. Фӕууй ма уӕхӕн идетӕ дӕр ма, например, ӕрбацудӕй силгоймаг, ма ласуй еу 120. Рацӕуй дууӕ къуӕрей, рагӕлдзӕн, например, еу дӕс кили. Уотӕ дӕр ма адтӕй еу хатт ӕрбацудӕй еу силгоймаг, ласта 150, ма дууӕ къуӕремӕ рагластан дӕс кили. Ма нӕбал федтон. Ой, йын фаг уыдис. О! Ӕмӕ афтӕ дӕр ма вӕййы Альбина арӕх фенынмӕ. Зӕгъӕм, чидӕр мӕйбӕрцмӕ тынг бирӕ ӕрппӕрста. Ӕмӕ уый раст тагъд ома цыбыр рӕстӕгмӕ. Ӕмӕ уый раст хабар у. Куыд устурдӕр адӕймаг, уотӕ тагъддӕр райдайуй фиццаг гӕлдзун. Ну, в какой-то момент всегда бывает пауза, да, всегда. Ма уод фӕттӕрсунцӕ, фӕззӕгъунцӕ, например, ӕрбацудӕй адӕймаг, ма хоруй ӕртӕ хатти бонӕ. Ма вести хауй, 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 положительный динамика нама есть. Удта застой рауайуй. Это бывает абсолютно всегда у любого человека. Ма застой ку рауайуй, удта фӕттӕрсуй. Ма кенӕ райдайуй минкъийдӕр хорун, кенӕ количество приемов пищи кай уой фӕмминкъийдӕр кӕнуй, кенӕ йӕ порци фӕмминкъийдӕр кӕнуй. Ма уотемӕй мӕнӕ куд дзурдтай изначально минкъийдӕр ку хорай, вот метаболизм ка е замедлиться скӕнуй, ма пищеварение ка е нӕбал фӕккосуй нормально. Желудочно-кишечный тракт ифцӕдӕмӕ фӕззиндзӕй проблемитӕ. Удта дӕ динамика ка е вообще дӕр застоймӕ бацӕудзӕй. Чидӕр йӕ телефон фӕуагъта, Альбина, ӕз бауайон. Бахатыр кӕн. Куддӕр ӕй ниууадзай, ба обратные реакции рауайуй. Так что бӕрц кай ой соблюдать кӕнун постоянно дӕр нужна стабильность во всем. Зӕгъ-ма уӕдӕ, спортивон хӕринӕгтӕм ма цы хауы? Раст хӕринӕгтимӕ цы абарӕн ис, ома раст хӕринӕгтӕ ӕмӕ спортивонтӕ ӕмхуызӕн сты? Нӕ? Раст хуруйнаг куд хонин ӕнхӕстон? Правильное питание кӕй хонӕм, уыдон раст хӕринӕгтӕ нӕ? Спортивонтӕм та цы хауы? Спортивный ма бай нӕ бафтаудзӕнӕ уой. Спортивный ма ба мӕнӕ ке хонунцӕ добавки, это все добавки, го. Раст хуруйнаг ка е ӕй обычный нормальный адӕймаг ка е уомӕн. Удта мӕхеуӕнттӕн ӕз диетӕ дӕр нӕ фӕддӕттун. Фал сӕ сразу фудхуз кӕнун ке фӕффӕндуй, уони дӕр рабадун кӕнун нормальный хуруйнагбӕл. Чтобы организм не страдал. Цӕмӕй ему уотӕ ма кӕса то, что идет какое-то разрушение или какое-то насилие идет над организмом. Нужно, все думают, вот ӕнгъӕлунцӕ гасӕй Ма организм кӕй гъуама стрессмӕ подвергнуться кӕнай, цӕмӕй ести реакци радта. На самом деле для него нужно создать максимально хорошие условия. Май кубалдара то, что ин алцидӕр фагӕ кӕнуй, ӕртӕ хатти бонӕ хуӕрис. Ӕртӕ фондз. Ӕртӕ. Ӕртӕ фагӕй. Ӕртӕ хатти бонӕ хуӕрис. Примерно евети афон. Май дӕ организм зондзуй то, что мӕ хецау ӕй зундгин. Сӕумӕй дӕр бахуӕрдзӕй, рӕфти дӕр бахуӕрдзӕй, изӕрӕй дӕр бахуӕрдзӕй. Дон дӕр хе уотӕ ниуазун гъӕуй. Еу хадӕн берӕ нӕ, фалӕ по чуть-чуть в течение дня ниуазистон. Мадӕмӕ сӕумӕй нӕ уодзӕй отектӕ дӕр, дӕ вес дӕр хаудзӕй, дӕ настроение дӕр уодзӕй хуарз, дӕ цӕсгомбӕл дӕр уӕлдай прищиктӕн дӕр неци уодзӕй, дӕхе дӕр чувствовать кӕндзӕнӕ хуарз. Зӕгъ-ма, дӕ ныртӕккӕ тынг актуалон у, мӕн уыцы диетӕйы хуыз куы фӕзӕгъынц аст сахаты бӕрц дӕ бон у хӕрын, 16 сахаты та улӕфы дӕ организм. О, интервальное голодание хоны. Ма уой дӕр переосмыслить кодтон, ма ӕндӕр хузи использовать кӕнун. Ӕма куд? Например, проблема кӕмӕн ес инсулини хӕццӕ. То есть еуӕй-еуетӕ фӕууй уотӕ ма фудхузӕй, ма фӕндуй бес бафтау. Ма хабар берӕ хоруй, ӕфтуйгӕ байбал нӕ кӕнуй. Уомӕн ӕ выработка инсулина ка е фӕууй минкъий. То есть берӕ хоруй, но инсулин ба минкъий вырабатывать кӕнуй организм ка е, ма просто перерабатывается еда и выходит. Иннетӕ ка нцӕ, например, устур ка фӕууй, етӕ ба уотӕ дзорунцӕ. Вообще дӕр неци хорун, фал мӕбӕл вес ба уӕддӕр ӕфтуйуй. Уонӕн ба сӕ инсулин ка е наоборот хъӕбӕр вырабатываться кӕнуй. То есть минкъий ести рахоруй, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Например, ӕртӕ конфет рахуардтай нур, инсулин ба уотӕ выработаться скодта, цума ӕртӕ бӕрцӕ бахуардтай гъеуот. Ма фӕммӕ мониторинг где-то 2 недели. Фиццаг син раттун определенные питание на 2 недели. Я их замеряю, через 2 недели это все повторяем. Ма сӕмӕ ӕркӕсун. Ма динамика положительный ку фӕууй, уӕд ниууадзун куд еутӕ. Ку нӕ фӕууй, удта мӕнӕ куд зӕгъӕн, интервальный голодание. Айдагъдӕр голодание нӕ фӕууй, фал я это разделяю на два приема пищи, цӕмӕй уа ӕмхузон рӕстӕг. Пробуждение, прием пищи, прием пищи, сон. Ма еуотӕй ку скӕнай, вот практически алкӕддӕр реакци раттуй. То есть инсулин ӕгӕр берӕ выделяться ку кӕна, вот ци дӕ фӕндуй бахорун, уой ӕримбурд кодта еу прием пищи, удта иннӕ прием пищи. Ма эти дууӕ хатти бахуардта и все. Притом, при всем, чувство голода у них не бывает. На, именно по графику и выстроить кусканай. Вот стонг нӕбал чувствовать кӕндзӕнӕ. Инсулинӕй цас аразгӕ уа, нӕ бамбӕрстай? Бинӕ зудӕттӕ хъуамӕ иууылдӕр ныффыссон, иу гыццыл бауромӕм, нӕ? Ӕз ӕртӕккӕ афысдзынӕн мӕ уал мах ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм, стӕй аныхас кӕндзыстӕм, нӕ? Знать куыд у иронау? Зоныс. Зонын. Мера та? Моя не зонын. Бӕрц. Бӕрц? Бӕрц Да бӕрц. зонын. Бӕрц зонын. Бӕрц зонын. Да бӕрц зонын. Меру? А, да бынат зон. По краткому. Не зонын. Не помню. Знать зонын. А мера? Бӕрц. Уӕ фаг у. Фылдӕр нӕ хъӕуы. Зонын. Зонын. Мера та? Бӕрц. Бӕрц. Бӕрц зонын. Сейчас. Меру. Вот у меня крутится, крутится. Меру в еде, меру в поведении. Бӕрц. Нет, нет. Ну да. Бӕрц зонын. Бӕрц зонын хъӕуы. Знать иронау куыд у? Зонын. Мера та? Бӕрц. Бӕрц. Бӕрц зонын. Знать меру. Фӕлӕ куыдӕй ратӕлмац кӕнын? Бӕрц зон. Бӕрц зонын хъӕуы. Тынг раст. Тынг. Бӕрц зонын. Цӕрӕнбон бирӕ. Кысмӕ ирыстойнӕгтӕй бирӕтӕ дӕр нӕ зонынц бӕрц мера иронау бӕрц кӕй у, уый. Алан, махӕй бамбӕрстам, тынг дзӕбӕх тренер кӕй дӕ, уый зонындзинӕдтӕ дӕм тынг бирӕ парахатӕй у. Мах фӕнды дӕуӕн гыццыл фӕлтӕрӕн скӕнын. Иу цалдӕр фигурӕйы хуыз дын равдисдзыстӕм, нӕ мӕнӕ сӕ нӕ плазмӕмӕ рахӕсдзыстӕм. Ды та нын куыд тренер, афтӕ бауынаффӕ кӕн, кӕмӕн цы хъӕуы баххӕст кӕнын, уый. Нӕ? Хорзӕхӕй нӕ режиссерты ракурӕм. Уӕртӕ цӕуынӕм. Ага. Фыццаг. Фиццаг, фиццаг гъӕуй ракачат кӕуна къӕхтӕ. Я думаю, ибӕл бӕрӕгӕй ӕной дӕр. Йӕ къухтӕ куыд сты? Йӕ цӕнгтӕ. Йӕ къухтӕ кай Асар кайӕ цума еу адӕймагӕй, абон ба ӕндӕр адӕймагӕй хузӕнӕй. Се хсӕн ис ахӕм адӕймаг, алцӕмӕй ӕххӕст чи у, ницы хъӕуы, йемӕ нӕ хъӕуы кусын. Воно састокала у ей среднестатистический нормальный адӕймаг. Сырх дарӕс. Бафтауын ӕм нӕ хъӕуы афтӕ. Сӕрӕй былеу минкъин гъезуй бафтаун, ӕндӕрӕй нецей относительно других. Дарддӕр дыккаг. Дыккаг куыд у? Дуккаг, дуккаг дӕр, ага, уже. Чызджытӕ рагӕпп кодтой уӕдмӕ. Ӕгӕр бирӕ, дам, хъуыды кӕнут, афтӕ загътой. Хорз, чызджытӕм дӕр рахиздзыстӕм. Фыццаг чызг. Рӕвдз, дам, зӕгъут. Фыццаг кизги гъӕуй ӕфтаун. Алкӕми дӕр уой туххӕй ма ӕй фудхуз. Хорз, дарддӕр. Дуккаг кай ӕнгъезуй еу минкъий ӕ къӕхтӕбӕл бафтаун. Астӕуккаг кай ей нормальный в моем представлении. Диссаджы дзӕбӕх чызг, хорз, дарддӕр. Гъенур цуппӕрӕймаг кай, ӕртиккаг кай, ӕртиккаг, астӕуккаг кай ӕй дзӕбӕх. Цыппӕрӕм. Цуппӕрӕймаг кай, уой ба йӕ астӕуӕй Йӕ астӕу бӕрӕг дзы нӕй, нӕ? Фӕстаг. Фӕстаг кай е ба ӕй ӕтӕккӕ зиндӕр тип фигуры. Ка поддаваться кӕнуй тренировки гея. Ой туххӕй ма именно... Уӕле зын у бафтаун, нӕ? Уӕле бафтаун зин нӕй, фал ӕ къӕхтӕ ка нцӕ, уони не фудхуз кӕнун ӕй зин. Ага. То есть сӕрӕй минкъийдӕр ку фӕууй, бунӕй ба устурдӕр, е ӕтӕккӕ зиндӕр тренировка кӕнун. Уыдон тыххӕй бамбӕрстам. Нӕхи тыххӕй дӕр ӕй афӕрсӕм, Алинӕ. Нӕ зонын, ма исты дарӕсы зыны куыд зӕгъдзӕн. Исты зӕгъдзынӕ? Мах тыххӕй. Залмӕ ӕрбацӕудзӕйтӕ, мӕ был радзурдзӕн. Ӕрныхас кӕндзыстӕм уый. Мӕнӕ косметолог куыд загъта, афтӕ ам дӕр. Алан, дӕуӕн стыр бузныг. Тынг лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдтам абон бӕрцы ӕгъдӕуттыл нӕ. Цыфӕнды хъуыддаджы дӕр бӕрц зонын хорз у. Уый ма та ма зӕрдиагӕй ма ӕнувыдӕй архайын. Царды хорздзинӕдтӕй пайда кӕнут. Фӕлӕ-иу бӕрцыл хъуыды кӕнын дӕр рох ма кӕнут. Фембӕлдзыстӕм та иннӕ къуырийы.